Nan dam cio hna maw? February 25 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah dingmi thawngpang hi nichuak thawngpang zong mi ngaihchiatnak thawngpang te pawl zong um. Falam hi an lak cang maw timi pawl zong siseh, Thantlang hin tah meithal thawngpang zeidah law cang, an dirhmun zeidah law timi pawl le cun CC ralkap sinah sac ralhrang a thar ding meithal he ai fonmi pawl kong le CDM a tuahmi pawl kong zong khan na ruat chin hna lai. Pakhat hnu pakhat in tuzing zong khan na ruat ṭhan hna lai i Chin Brotherhood chungin Chin Brotherhood member a simi CNDF nih zei bantuk thil dah CC nih an lak ciami sakhan cungah sakhan ah an va tuah, zeidah an va tuah timi kha fianternak zong kan van tuah chih lai i Zeisipoah thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh in zing he zaanglei he thawng Kawlram thawngpang siseh, Chinram thawngpang siseh, kan ralkap hna dirhmun siseh, ram hnihnak ram thumnak ah cangmi thawngpang mipi nih theih awk ṭhami Laiholh tein kan chim peng, kan YouTube ah kan chiah peng. E Laiholh tein thawngpang theih peng le duh ve ahcun Chinram thawngpang timi kan YouTube channel hi subscribe na tuah ve law, subscribe na tuah ahcun nifatin Laiholh tein Chinram ah cangmi le Kawlram pi siseh cun hmundang ka dang ah cangmi thawngpang na theih khawh peng ve lai timi kha a bia hmaiṭhi ah van chim hmasa ka duh. Asiahcun thawngpang chung ka lut hna lai i nichuak ngai a simi thawngpang pakhat zeidah a si ti ahcun Chinland cozah nih thi dingin an ra lakmi nunnak thap bak in nunnak thap le nunnak pek in le hliamhma he An ra lakmi Kalay le Gangaw karlak ah ummi Kabani sakhan kan ra than cangmi pi sinah Chinland cozah nih Kabani sakhan an lak i an lakmi sac ralhrang hriamnam zong tampi an lak chih timi zong online chungah kan langhter i cun live zong in ka ra chim i cun YouTube zongah ka chim cang. Zeidah chim ka van duh ti ahcun mah an ra lakmi ah khan CNDF ai ti vemi pengtlang hriamtlai atu lio Chinram ah hnahnok ngaimi Chin Brotherhood chung a simi CNDF hna nih an va kal riangmang i Chinland cozah nih nunnak in an va lakmi nunnak thap bak in an lakmi Kabres khalan Kabre hmunhma pi ahcun Kabadi company hmunhma pi ahcun amah alan flag an va tar timi kha thawngpang kan theih. Mah thawngpang hi zahan zan zan ah pakua le cheu hrawng ah Kalay Kalaymyo le Kazan pawl nih thawng an rak ka thanh i hmanthlak ti pawl le ca ti pawl kha an rak ka kuat dih. Mah kong he pehtlai in ka page ah ka van tar i a dang zong nih khan an chim chih an page ah an tar i an chim an chim zong nan thei ko lai. Le zeidah chim ka van duh timi cu hi tluk in Chinland cozah pi nih nunnak thap in thisen in sac ralhrang sakhan pawl a lak i a cawkmi CNDF ai ti vemi Pathian Pathian ti i online chung au khuang pengmi hna nih mah bantuk in thil dawh lo ngai online chung i mipi sinah mipi hlennak ding le fundraising kawlnak dingah anmah lakmi bantuk an tar pengmi hi ningzak ngaingai a si i thling zong a za i mipi hmai zong khap ding a si lo. Mah bantuk a cang cu ma mi mipi an supporter pawl zong nih nan mit bak in nan hmu ko i an tuahsernak le an vei lomi thil pawl nan sinah kan langhter. Media ah hmanthlak in kan tarmi siseh, ca in kan ṭialmi siseh, cun awka in kan chimmi siseh, nan hmu ko bu in a dik lo, a hman lo nan ti kho peng rihmi zong hi an supporter pawl zong hi zei bantuk lungthin a kengmi le zei bantuk ruahnak dah nan ken timi hi ka keimah le kam cu kaa fiang ti lo. Lailengpi sakhan AA he CC na lak ciami an lak riangmang i kanmah lakmi si an ti. Atu ah Copaw le Zuamang zong CC na lak ciami kanmah kanmah area si ti CC an va kah ṭhan i an lak ṭhan. Atu ah le kha cu chaklei Chinram ah cangmi si. Thlanglei Chinram Kalay le Gangaw karlak ah CC nih operation an kalpi. CNDF zong na tel lo, Brotherhood zong na tel lo. CC nih an lak ciami va kal riangmang i mah bantuk in alan ti pawl hna va tar le alan va thlai i flag hna va thlai cu minung le kam ruah ahcun nizak ding zong nizak ding ngaingai zong khi si. Timi kha mipi sal langhter chih ka van duh i CNDF nih amah lakmi bantuk te alan an tarmi flag an tarmi kha amah nih an lakmi si lo. Amah nih zeihmanh ka leh an tuahmi um lo. CC ralkap nih Operation an kalpimi le amah nih an lakmi a si timi kha mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Mah kong hin pehtlai atu ka chu cuahmah ka chu cuahmah ti tikah thil sining zong tampi aa thupmi a um khomi a si. Cucaah mipi sinah an hlenhmi hna hi. a chung muru ka pur dih lai, ka langhter dih lai timi zong kha tuzing ah biakamnak ka tuah chih nan sinah. Mah bantuk in CC nih thisen an cawkmi sac ralhrang sakhan le pawl kanmah nih kan lakmi mipi sinah ti riangmang i langhter le a lam va tar zong kha nizak ding a si. Cu lawng si loin nai zong ah company company sakhan an lak lio i hriamnam an lak chihmi zong kanmah CC nih an lakmi si tiin hriamnam pawl zong online chung an tar rih. Mah bantuk ziaza a si kho ahcun thlen ah a ṭha. Fundraising kawlnak ding ah le tangka hmuhnak ding le na mipi hlennak ding ah mah bantuk thil tuah loin piatpiat tatta tein sopum bia chim bantuk tein tuah i chim i tuah i kha mipi nanmah nih na kan dirkamh lo ahcun kan si kho lo. Nanmah nih na kan dirpi a hau. Chaw le va um lo ahcun kan ram ah federal democracy kan hmu kho la lo ti tu in khin a ṭhatnak in khin mipi sinah chim ding cu li rumro in CC nih lak ciami sakhan le CC nih cawk cia thisen a cawk ciami sakhan ah a lan te pawl va tar hei ti hmanthlak te pawl CC lakmi hna va tar va la lak riangmang i kanmah lakmi tiin tar hna kha hruaitu hna zong nih mipi hmai nan kha ding a si lo. Li chim lo zatawk um cang i li thil tuah zong zatawk um cang. Politics a si ko nain politics zong hi Pathian he Pathian ai tel. Cun li rumro thil kan tuahmi cu li a dong dingmi si caah khan zei si poah ah mah bantuk thil tete in cu rak kan tuah piak ta ti hlah law minung si ve ko ahcun nizak hna hin thei pa hna usih law kan thling hna zak pa za pa seh timi kha tutan flat alan Chishi hmunhma ah Chishi nih an lak ciami thisen an cawknak hmunhma sakhanpi ah CNDF CNDF Salai Peter Thang a nau le pawl le Sopum le Salai Thamin le atu NGS pawl nih rak kan theih piak ung law mah tu thil tete hin cu mipi hlennak cu rak kan hman piak ti hlah timi zong kha keimah le kam in a nemnak tein ka nawl chih duh hna si cu. Cun a pahnih ah zeidah chim ka duh tiah cun amah le Vapual timi Falam thawngzam nih a ṭial ning ahcun Falam kahdohnak ah Chin Brotherhood lei chung minung pahnih nunnak a liam i a hmanthlak zong tar chin lai i a hmanthlak ti pawl tar kha cu ka duhmi thil a si lem lo i PDF Zoland lei in pakhat nunnak a liam i cun CDF Mindat lei in pakhat nunnak a liam. Le Falam operation nunnak a liammi hi a tam deuh cu PDF Zoland le cu Chin Brotherhood dangdang an si. Ka Falam area chung ummi ama CNDF kan ti lai maw lei khi cu nunnak a liam tuk lo. An nih ral tuk man thiam deuh hna ka thei lo. Nain nunnak a liammi tete hin Falam operation i a ra bawmmi hna amah Chin Brotherhood member chungah chungin nunnak a liammi hi PDF Zoland le a dangdang an tam deuh tim zong kha thawngpang kan theih i zeiseh poah ah nunnak a liammi chungkhar na ngaihchiatnak kan tuarpi hna cun na ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi kha tutan Falam operation ah PDF Zoland lei pakhat le Mindat lei pakhat nunnak a liammi kong pehtlai in ka van chim chih khawhmi a si. I Falam hin teh zeiruang dah an lak khawh rih lo ti ahcun Falam hin Zack Fighter bak nih a bawm hna. Cu Zack Fighter nih a bawm lawng si lo i Falam hi atu thawng ka theih ni ahcun CB lei hi minung thazaang an i deih pah ngai ti lo tiah thawngpang ka theih i zeisi poah Pathian nih teinak a pek khawh hna a peknak hna ding caah thlacam zong bawm rih ko hna usih timi zong ka chim chih ka van duh i cun Zack Fighter bak nih atu hi Falam cu a ven bak a ven hna i Thantlang bantuk ka si ve ko Falam le Thantlang cu a dirhmun kha ai khat. Thantlang ralak khawh hlan khat cu CB lei zong nih Falam cu kumthar le December karlak kan lak dih lai ti kha thawng an rak thanh. Atu tiang cu lak cu an lak kho ve lo i Salai Peter Thang le Sopum ti pawl nih cun kan lak colh lai an ti i mipi Christmas laksawng kan pek hna lai an ti asinain atu tiang cu an lak kho ve lo. A dang hmun pawl kha cu an lak khawh ngai dih cang nain 268 kongpi kha lawlaw an lak kho ve lo timi kha Falam kong he pehtlai update kan tuah khawh si lo. Cun Thantlang he thawngpang lawlaw sa van dai ngai. Thantlang hi nai ah keimah nizan tini keimah hrimhrim Thantlang lei ah ka kal i meithal thong le drone thong ti pawl a um theng lo. Lawlaw sa CC operation Laitlang an thawk rih lo caah khan Thantlang lei zong thawngpang dai rih ko. Thantlang zong an la kho ve rih lo timi kha tuzing ah mipi sinah update ka van tuah chih khawh mi siseh law. A pathumnak ah Kalay le Gangaw karlak CC operation hi tu a fak chinchin. Kalay le Gangaw karlak hi a biapi taktakmi si ve tikah sac ralhrang nih sung an duh ve bak lo caah Zack Fighter le Paramotor paramotor pawl khi an hmang chih. Cun hriampi paramotor le Zack Fighter le hriampi sac ralhrang nih biatak te sac operation tuahnak ah tu a hman cuahmah lio a si i zeisehpoah sac operation Kalay le Gangaw karlak sac dirhmun cu hmai an panh chinchin cang. Teinak lei an panh thluahmah cang. Kalay le Gangaw karlak an dir ahcun Kalay khua chungah a van lut te lai i an nam te hna lai. Zeisepoah ah CC operation ka hon pehtlai in mipi zong nih fakpi thlacam bawm hna usih law atu lio Chinram chung biatak te operation kalpi mi cu CC hi an si ko. CC le PDF cheukhat le KNA le KIA cheukhat nih operation an kalpi mi si Kalay le Tamu. Cun CC nih Kalay le Gangaw karlak ah operation an kalpi ve. Zeisipoah Chin hriamtlai dihlak caah thlacam bawm hna usih law kan pasal ṭha hna an herhmi hriamnam ca zongah mipi ka fak tam deuh chinchin in kan kut sam hna usih law rianṭuan cio hna usih timi zong kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. CC operation cu kalpi cuahmah a si ko, teinak lei kan panh cuahmah ko timi kha chim chih ka van duh. A palinak ah zeidah chim kan va duh tiah cun CDF Thantlang nih mipi sinah sawmnak an tuah. Zeidah a si tiah cun basic training tuah phun ṭhan an timh. Basic training kai ding in mipi sinah sawmnak an tuah. Basic training Thantlang CDF nih kan tuah lai. Kai duhmi le ram le miphun ca rianṭuan duhmi nan um ahcun kan sinah training kai khawh a si. Tiin mipi sinah sawm nu an si ah pa an si ah kum 18 in a cunglei training kai duhmi paoh kai khawh a si tiin kha mipi sinah sawmnak an tuah i mah kong he pehtlai in training kai duhmi nan um i Thantlang CDF hna pehtlaihnak a thei lomi nan um ahcun keimah sinah YouTube ah siseh The Chinland Information inbox ah khan ca rak ka kua te la pehtlaihnak kan tuah piak te hna lai timi zong kha chimchih ka van duh i pasal ṭha nusal ṭha kan si ahcun kan dam ko ahcun kan ram le kan miphun ca rianṭuan cio zong i zuam hna usih timi kha Thantlang CDF nih basic training kong he pehtlai mipi sawmnak an tuahmi kong he pehtlai in van tel chih ka duhmi a si. A donghnak ah zeidah a si tiah cun Hakha CDF sinah sac ralhrang a thar in minung pakhat ai fon i meithal kuan le meithal zong ai keng chih, ai put chih timi ka thawngpang ka thei. Hakha CDF sinah ai fonmi pakhat a si. Sac ralhrang cheukhat hi thil sin an fiang thluahmah cang caah cun CC ralkap an ṭhawng chinchin ti an theih caah an ap thluahmah cang, an pe thluahmah cang timi zong ka chim chih ka van duh. Hakha CDF si lawng si loin nizan tini nizan February 24 ah khan CDF Senthang CDF Senthang sinah sac ralhrang pahnih zong an i fon ve i hriamnam zong an i put chih ve timi kha thawngpang ṭha kan theih chihmi a si i nizan le tini ah sac ralhrang pathum CC ralkap sinah Hakha ah ummi an i fon tinak a si cu. Zeisipoah ah teinak lei kan panh cuahmah ko. Ralkap hna zong lungdong thluahmah cang. Thil sining an i fiang thluahmah cang. Mipi kan lungdong hlah sehlaw thlacam mi nih thlacamnak in ṭang rih hna usih law cun chaw le va thawhmi nih chaw le va tam chinchin i kan pasal ṭha hna caah le kan dothlennak caah pe chinchin hna usih law thaw chinchin hna usih timi zong kha tuzing ah thanchih ka van i duh hna. A donghnak bik ah zeidah si tiah cun tutan ZRA le CC karlak buainak kong he pehtlai in Chin Brotherhood ai timi atu le Rakhan AA kuttang ah Rakhan AA nih motor bantuk a mawngmi CB ai timi hna nih CC le ZRA kahdohnak kong he pehtlai in Chinland cozah pi an mawhchiat. Mah Chinland cozah pi an mawhchiatmi hi an palh. Chinland cozah nih an ram ah va kal i buainak va ser an ti. Asilo keimah nih ka theih. Amah he aa kapmi, ai domi CC ralkap pawl he zong kan i tong. Nai ka khualtlawnnak ah kan i hmuh. Thil sining ṭha tein ka hal dih hna. Fiang tein an chim dih. An umnak nei ah drone nih ZRA nih an va kah hna, an va doh hna caah CC ralkap nih an ra tawi peng hna. An umnak area chungah tiang kha an ra dawi hna i an ra kahmi hna a si. CC nih va kal hnawh in an va ṭhuah hna lo. Atu le ZRA le CB le AA do ding ah Chinland cozah pi ai a man lo. Me Aung Hlan do ding tam tuk a ngei rih i Hakha zong lak ding a um rih, Thantlang zong lak ding um rih. Hmun dang ka dang CC nih lak dingmi hmunhma tam tuk. Khuapi le sakhan lak ding tam tuk a ngei rih. A ZRA lulak le CB le AA pawl lulak kong ah buai caan a ngei rih lo. Anmah nih an kah hmasa le a ram lak an tim i sakhan pawl an lak ciami lak le fir an tim peng caah khan CC nih a kan kap ahcun kan kap ve hna lo kan thi ko lai an ti i anmah vennak ding caah meithal an lawt i an hei dir ah khin an zam ṭhan peng. Thlanglei AA le CB zong an si ko. Thawngpang ka theih dih. CC lei ah ra tlungmi thlanglei lo tu CDF he Lautu CDF le AA plus CB he kahdohnak kong he pehtlai in Kalay ah ra tlungmi hna he zong lampi ah ṭha tein kan rak tong i thil sining ka hal dih hna. CC amah tem ko mi an va kal hnu hna an va kah hna. CC nih an van nam ṭhan hna tikah an zaam hoi. Lau diam an zaam. CC pawl dai te an um cang ti an theih bak in drone in thli tein bom an thlak hna silo sile ambush an tuah hna i an va kah tawn hna caah khin CC a ralkap pawl hna an thi tawnnak a si. Kap hning karlak ṭha te kahdohnak ah CC ralkap a thimi an um lo. Ambush an tuah hna lo sile Jet fighter in sorry drone in an ready lo karlak le an theih lo karlak ah an va thlak tawn hna i nunnak a liammi pawl khi an si. Cucaah zeidah chim ka vun tiah CB hruaitu an GS tiang le Asalai Peter Thang tiang nih ZRA le tutan CC buainak kong he pehtlai in CC an palh ti phun in bia an chim. Amah nih zeihmanh zong theimi a um lo. Falam an buaipi kho lo. ZRA he pehtlaihnak an ngeih timi cu kan thei ko. Nai online cu cu hlan ah ZRA cu CB pawl nih dala Min Aung Hlaing ralkap he ṭangṭi nan si an ti hna. Atu ah CC le ZRA kahdohnak van chuak i ZRA lei ah CB pawl an ṭang hawi cang. ZRA ṭhatnak lawng te an chim hawi cang. Mah kha Baibal zoh ahcun Farasi lungthin, Farasi lungput timi kha si. Baibal nih na kik ah kik, na lum ah lum law a timi pawl kha an si. Kik ah le kik lo, lum ah le lum lo, a min in cu Pathian ti ve ṭung. Kha pawl kha an si. Le zeidah chim ka van tiah CB nih tutan CC le ZRA karlak kahdohnak kong he pehtlai i CC a mawhchiatmi hi CC an, CB an palh, ZRA an palh timi kha chim ka van duh, mipi sinah fianter ka van duhmi a si. ZRA pawl CC nih kan ZRA umnak an va kal hnu hna i an va kah hna an va do hna timi thawngpang nan theih ahcun ṭha tein nan theih ahcun comment ah rak ṭial law The Chinland Information inbox zong ca rak ka kua. ZRA nih an va kal hnu hna i Min Aung Hlaing sinah CC pawl Tongzang le Tongzang peng kan lak dih lai i kan lak dih ahcun kanmah te kan uk lai kanmah nih na kan umpi lai na kan ukpi lai tiin ZRA he biakamnak an tuah i AA nih CB hriamnam a pek bantuk in Min Aung Hlaing nih ZRA pawl hriamnam a pek ve hna i tutan hin kahdohnak biatak tein an thawk hi a si. Tutan ZRA pawl an hriamnam hmanmi le bang cu auto lawng te a si. Special bak si cang cu hlan bantuk si lo. Zei ruangah Min Aung Hlaing nih a thar in a pek hna cun a ralkap pawl Min Aung Hlaing nih a ralkap pawl zong minung pariat tutan ZRA lei ah a ṭanter hna timi zong kha ka thawngpang thawngpang thei lawng si loin kan ralkap hna nih an mit bak in an hmumi le latui an theimi thil a si. Min Aung Hlaing ralkap hna zong hi nan zum lo sile a rau hlan ah kan ralkap hna nih an kaa thami an um lai i an tlaihmi zong um te lai. Mipi sinah kan langhter te lai. ZRA lei ah na tel tel lo taktak an tel taktak ma tel lo timi cu nan fiang ko lai timi zong kha tuzing chim si ka van duh i tutan CB lei hruaitu hna an luba pawl nih Chinland cozah le CC ZRA kahdohnak kong he pehtlai in CC a mawhchiatmi cu an palh lih a si timi kha tuzing ah chimchih ka van duh. Okay, tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuchun ah cangmi thawngpang vialte tuzang le update pek khawh tu update tu tuah khawh kaa zuam ṭhan te lai i kan YouTube channel subscribe na tuah lo cu subscribe tuah ding zong in kan sawm ve timi kha ka bia ka dongter. God bless you all. Bye bye.